Wel, rydyn ni'n sylw caredig at y darn a ddarllenwyd ar ddechrau'r cwrdd, sef neges yr arglwydd Iesu Grist i nid yr eglwys yn Laodicea, nid yna beth sydd fan hyn, yn wahanol i'r 6 arall, ond eglwys y Laodiceaid. Fel petai Iesu Grist a ddim llawer i wneud ar lle. Ond typun, can weld wrth fynd ymlaen. Unwaith wedi cyrraedd y llythyr olaf o'r 7 a anfonwyd at yr eglwysi yn Asiaf Leiaf. Roedd Laodicea mewn ardal lle roedd ffynhonnau dŵr twym i'w gael. Roedd yn Laodicea ysgol feddygol enwog, ac yn enwog am ili llygad ymhlith bethau eraill, ac yr oedd Laodicea yn enwog hefyd am ddillad arbennig a wnaed o wlân di meddal oedd yn nodweddu defaid yr ardal. A mae'n bwysig pan mae y pethau yma yn bwysig wrth gyfeirio at yr eglwys. Chi'n gwybod, ni wedi gweld hyn wrth bob un o'r llythyron yma, yn dyfe. Y 3 pheth yma, byddwn ni'n dod nôl atyn nhw yn nes ymlaen wrth edrych ar yr eglwys. Yr oedd Laodicea yn ddinas gyfoethog iawn. Yr oedd 2 priffordd yn cwrdd â'i gilydd yn Laodicea, ac felly yr oedd yn ganolbwynt masnach lewyrchus iawn. Dinas bancwyr oedd Laodicea. Dinas y miliwnyddion oedd Laodicea. Cyfoethog iawn. Ac yr oedd y cyfoeth anferth yma oedd ganddyn nhw yn effeithio wrth gwrs ar agwedd y bobl oedd yn byw yma. A mae reswm syml i bod nhw'n gwybod i bod nhw yn gyfoethog. Bod nhw'n gwybod i bod nhw'n gyfoethog. Ni wedi gweld yn ystod wrthnos otha, oedd hi'n dyfe, cynadledd y toriaid. Ni'n gwybod yn dyfe bod yna miliwnyddion, mae yna llawer o filiwnyddion yn y cabinet ar un o bryd. Ac mae rhain wedi dod o mlaen ac yn dweud, we're all in this together. Wel, mae'n ymwys gen i os oes un o'r un yn cael ei trafferthio i dal i gasbil ac yn y blaen. Maen nhw'n cymeryd arnyn nhw nag i nhw ddim yn gyfoethog. Ond oedd y bobl Laodicea, oedd nhw'n gwybod i bod nhw'n gyfoethog. Ac yn nhw'n swagro'r peth ger bron pawb. Oedd nhw'n gwybod i bod nhw'n gyfoethog. Medda un ysbynwyr, they were unbearable. They were unbearable. Dyma'r math o bobl oedd yn byw yn Laodicea. Ac eto i gyd, yn y ddinas hon, yr oedd eglwys i'r arglwydd Iesu Grist wedi ei phlannu. Oedd na eglwys yno. Nawr,
Fe gymerwn ni'r un dull, oherwydd yr un dull sydd i'r llythron yma i gyd. Yn dyfer un drefen, fe ystyriwn ni'n gyntaf farn yr eglwys amdani hi hunan. Gyna ystyriwn ni farn yr arglwydd Iesu Grist amdani. Ac yna fe welwn ni beth sydd gan yr arglwydd Iesu i ddweud wrthi hi. Felly fe gewn ni ystyriwn ni farn yr eglwys amdani hunan. Y ran gyntaf, 17a. 17a. Obligid dy fod yn dywedid golidog wydd, a mi a cyfoethogais, ac nid oes arnaf eisiau dim. Dyma beth oedd eglwys Laodicea yn meddwl amdani hi i hunan. Eisiau dim. Nawr, cyn bod ni'n dod at hyn, ych chi'n gweld, mae'n mwyaf tebyg oedd gan yr eglwys yma hanes arwrol. Chi'n gwybod, yr oedd un wedi bod yn eglwys dda. Mae'n rhaid i bod hi. Ti ddim yn gwybod os taw Paul sefydlodd yr eglwys, ond mae Paul yn cyfeirio at yr eglwys yn Laodicea i ofal drosti hi, i weddiau drosti hi yn ei lythyr at y Colosiad. Mae rai bod Colosia a Laodicea yn agos at ei gilydd. A mae'n cyfeirio at yr eglwys yn Laodicea. Roedd yr eglwys yn cwrdd ar y pryd yn hir rhywun o'r enw Nyffia. Ac mae Paul yn anfon ei gyfarchion at yr eglwys trwy'r llythyr at y Colosiad. Mae'n dweud wrthyn nhw mewn gwirionedd i yla'r llythyr ymlaen atyn nhw yn Laodicea. A mae yna rhyw hanner awgrym efallai bod e wedi yla'r llythyr at Laodicea hefyd. Ond os do fe, mae hwnna wedi mynd ar goll. Ond darllenwch Colosiad ac fe welwch chi. So mae rai bod yna eglwys dda, bywiog, am un tro, yn caru'r arglwydd Iesu Grist yn fawr. Ond mae yna 20 mlynedd wedi mynd heibio. Bron i hanner can mlynedd wedi mynd heibio o ddiar hynny. Roedd yr eglwys wedi cynyddu yn fawr o rannu aelodaeth. Roedd yr eglwys wedi cynyddu yn fawr o rannu doniau ysbrydol ac o ran cyfoeth bydol hefyd. Ac o ganlyniad i hyn, ych chi'n gweld, yr oedd ysbryd balch wedi dod mewn i'r eglwys. Ysbryd hunan fodlon, y ddinas o'r tu fas wedi dod mewn i'r eglwys. Fe ddigwyddodd yng Nghymru, yr un peth gyda gymneilltiaeth. Mae'n ddiddorol darllen nofelau Daniel Rowland, Owen, yn y cyswllt yma. Alla cofiwch chi, os ydych chi wedi darllen yn fe am y ffordd y gafwyd merch Capten Trefor i mewn i'r Seiat, heb i holi hi yn gyntaf ac yn y blaen. Roedd y bobl yma yn yr eglwys yma yn Laodicea wedi mynd i gredu bod eu cyfoeth nhw yn arwydd o fodlonrwydd Duw arnyn nhw. A roedd ynt yn eglwys ragor yn ei golwg nhw i hunain. Mae'n bwysig fel yna gan nawr, cofiwch chi. Ond a fi ddim i fanylu. Do dim eisiau dim arnyn nhw. Bobl nagwdd. Do ddim eisiau mynd at y gronfa fenthyg. Dim o gwbl, digwn arian gyda nhw. Dim hyd yn oed eisiau'r arglwydd Iesu Grist arnyn nhw. Oedd e wedi mynd i fas. Oedd e wrth y drws.
A dyn nhw ddim wedi gweld eisiau fe. Na beth sy'n drist. Dyn nhw ddim hyd yn oed wedi gweld eisiau fe. O'n nhw'n hunan fodlan. Balchder. Fe welwn ni, chi'n bod yn yr ysgwythyr un o'r pechodau mwyaf ofnadwy yng ngolwg Duw yw balchder. Ynddo fe? Mae rhaid i ni wedi gweld pwysigrwydd anfoesoldeb rywiol yn rai o'r eglwysi yma ac yn y blaen. Ond nid dyna yw'r pechodau mwyaf yng ngolwg Duw. Balchder. Balchder. Dyn yn mynd y tu hwnt iddo fe ei hunan. Wel, dyna fe. Wel, gadewch ni symud ymlaen ac fe welwn ni yn awr beth yw barn yr arglwydd Iesu Grist amdanyn nhw. Ac fe welwn ni fod barn yr arglwydd Iesu Grist yn wahanol iawn i farn bobl Laodicea ei hunan. Gwrandwch, 14b, na ce, gallai ddim bod yn 14b gallai. Le i ni. 15b. Dyna fe, 15. Mi adwain dy weithredoedd, nad wyt, nac oer, na brwd, na poeth sydd yn y cyfeithiad newydd. Mi afynwn pe baid oer neu frwd. Dyma beth mae'n dweud. Ac yna yn 17, diwedd 17, golidog wyf ac mi gyfoeth hogais, ac nid oes arnaf eisiau dim, dyna beth oedd Laodicea meddwl amdani nhw ei hunan. Dyma Iesu Grist ac ni wyddost dy fod yn drion ac yn resynol ac yn dlawd ac yn ddall ac yn noeth. Dyna wahaniaeth yn diwedd. Mor wahanol. Maen nhw mewn cyflwr trienus. Cyflwr trienus. Am i bod yn gleiar. Tepid. Do'n ddim yn oer. Na. Do'n ddim rhywun bethau sardis. Do'n nhw wedi marw. Wel, diw, Laodicea ddim wedi marw. Do'n ddim yn oer. Ond do'n ddim yn frwd chwaith. Do'n ddim yn boeth. Do'n ddim yn dwym chwaith. Maen nhw'n gleiar. Chi'n gweld y cyfeiriad at y ffynhonnau yn y cylch yma. Nhw'n gwybod beth yw bod yn gleiar achos y dŵr. Yw tŵr gleiar, rhywun gwerth o gwbl ti. Gellwch chi ddefnyddio dŵr dwym, ac mae dŵr o'r yn awdifywiol. Ond yw dŵr gleiar yn werth dim. Gwerth dim. Meddylwch am y peth, fellwch chi ddychmygu rhyw flaenor yn codi yn yr eglwys ac yn awgrymu, cynnal ymgyrch efengylu fe. Gawn ni ymgyrch efengylu yn y ddinas y medda rhyw flaenor sydd yn dal yn ymwybodol o'r sefyllfa. Ac yna mae rai eraill yn gwrando ac yn dweud, wel ie. Fe gewn ni ymgyrch. Dyna syniad da. Ynddo fe. Rhaid i ni ystyried y mater. Rhywbryd eto. Chi'n gweld, dyn nhw ddim yn erbyn y peth, ond dyn nhw'n gwneud dim byd ynglyn â'r peth chwaith. Allwch chi'n ddychmygu rhyw flaenor yn codi.
Ac yn neud y pel i'r cwrgweddi. Meddwl mae'r cwrgweddi wedi mynd lawr yn ddiweddar. Mae rhaid i ni wneud rhywbeth ynglyn â hynny a mae'n neud y pel i bobl i ddod i'r cwrgweddi. Ac mae rhywun yn dweud fel, wel ie, wy'n cytuno. Fe ddyle bod yna mwy yn dod i'r cwrgweddi, ond gallwn ni ddim wrthnos hyn, mae yna gonsert yn y welffer wrthnos hyn, neu chi'n gweld, llwn ni ddim wrthnos hyn. A wy'n siwr mae yna ddrama rhywle, yr wythnos ar ôl ni. Ac mae yna rhywbeth arall ar ôl. Chi'n meddwl, dwi'n ddim yn erbyn y peth. Ond dwi'n ddim o blaid y peth chwaith. Maen nhw'n gleiar. Dyma ni, chi'n gweld. Diwedd yr ymater. Roedd ei holl grefydd nhw yn oferedd. Lle di bwrw hwnna off am funud. Mewn pwyllgor ynglyn â rhywbeth oedd yn dod ymlaen gyda'r henediriaeth. Ac o'n nhw moyn ar ddi sil a wedys i, na, di ddim mynd i gael ar ddi sil, dwi'n erbyn cael ar ddi sil. I ni dod at yn gilydd fel eglwys i addoli ar y sil. Ac meddai'r gweinidog yma'n llawn brwdfrydedd. Ie, ond mae pobl yn dod i bwrdd i sil yn naill ochr i ddod i addoli. Mae yna bodlon dod. Ie. Dim ond bod ar rhwng 10 o'r gloch a 12 o'r gloch. Dim mwy na ni. Roedd ei creu holl grefydd nhw yn oferedd. Dyma beth ddywed yr esboniwr sydd gyda fi. The Lord is not angry with them, but disgusted. Fydd ymuno fo waelod calon. A diw'r arglwydd Iesu. Dweud hynny amdano ni yma. Disgusted. Nwch chi mynd mlaen i ystyried cyngor yr arglwydd Iesu Grist iddyn nhw. Adnod 18. Rwyf yn dy gynghori i brynu geni fi air wedi ei buro trwy dan. Cyfeiriad at y cyfoeth. Fel eith gyfoeth hoger. A dillad gwynion. Dillad dion o'n nhw'n wneud yn Laodicea, ond dillad gwynion. Fel eith wisger. Fel nad ymddangosog gwarth dy noethder di. Ira hefyd dy lygaid ag eli. Di cyfeiriad ar eli, chi'n gofio? Fel y gwelech. Dyma fe. I chi'n gweld, gweithaf i chyflwr trienus, diw'r arglwydd Iesu Grist ddim wedi atal ei ras tuag ati eto. Dyw ei dosturiau ddim wedi peidio eto. Cofio dweud wrthych chi o'r blaen, ynglyn ag un o'r eglwysi yma. Cofio gofyn i'r chydig Dr. Stephen Antlais Williams, pan oedd yn aros gyda ni rhywbryd sôn am hyn. Pryd mae eglwys yn peidio a bod yn eglwys? Gwestiwn mawr yna. Iesu Grist y tu fas i'r eglwys ac mae'n dal i giro drws. Mae yna obaith eto. O'n nhw'n farw yn Sardis. Nhw wedi angofio eu cariad cyntaf yn Ephesus. Mae rhain yn gleiar. Ond mae'n dal. Yn ei dosturi ac yn ei dregaren. Dyw ddim am gefnu ar yr eglwys eto, ond gyrru allan y cleirineb sydd yn ddi. Dyna beth mae am o'i wneud. Dyna bwrpas